Tere! Täna ma räägin siis teile disainimustritest natukene. Järgnevad paar nädalat, mida me siin kursusel nüüd teeme, on õppime selliseid asju nagu disainimustrid. Mis asja need disainimustrid on, siis nagu nimi võib öelda, need on mingi kindlad mustrid või nagu mingi kindel olemus mingile kindlale probleemile. Ehk musterlahendus, kuidas mingit asja luua. Need on ajajärku välja kujunenud. Keegi teine on tõenäoliselt ka nagu laadsete probleemide peale tulnud. Ja nende disainimustrite teamine, see on kasulik sellepärast, et see aitab teil tuvastada selliseid mingeid tüüpilisi mustreid või nagu lahenduskäike, aitab mõista teil mõningaid probleeme paremini ja aitab sisuliselt puhtamat koodi ka kirjutada. Kuigi disainimustritega käib alati kaasas see, et nende lisamine koodi ei peaks omaette eesmärk olema, vaid nendel on ikkagi kindlad juhused olukorrad ka, kus neid kasutada võiks ja kus neid kasutama ei peaks. Mul siin Javadokis on kirjas ka iga selle disainimustri juures, et millal kasutada. Selles, mis asja nüüd täpsemalt on, saate siit Javadokist lugeda. Need disainimustrid, välja arvatud üks, mida me täna katame, on kõik pärit ühest raamatust nimega Design Patterns Elements of Reusable Object Oriented Software, mis tuli 90ndatel välja. Ja nende autorid, seal raamatul oli 4 autorit, seda 4 tuntakse Group of Four või mitte Group of Four, Gang of Four nime all. Antud raamat siis kirjeldab 23 disainimustrit, jagab neid 3 kategooriasse. Täna me keskendume loomismustritele ehk mustrid, mis käsitlevad seda, kuidas objekte looma peaks. Järgmisel nädalal me katame struktuurimustrid, mitte struktuurimustrid, käitumismustrid. Ja siis struktuurimustrid, need tulevad ülesannetest endast välja, aga ühe struktuurimuster näiteks, millega me oleme kokku puutunud, on adapter, mis oli meil siis X6 näiteks. Siis me tutvume paari asjaga veel, aga need struktuurimustrid pigem, kui tulevad välja, siis tulevad 13 nädalal välja. Aga 13 nädala põhieesmärk ei ole disainimustrid õppida, vaid on failioperatsioonid. Nii, aga nagu ma enne mainisin, siis mis probleemi loovmustrid siis käsitlevad. Need käsitlevad seda probleemi, kuidas me mingit klassi peaksime looma. Kerge vastus, lihtsalt pane new mingi klassi nimi ja anne talle parameetrid. Aga sellega on kindlad probleemid, näiteks, et me ei tea täpselt mis klassi me tahame näiteks. Klassi nagu tüüp võib sõltuda parameetritest või et kood on liiga raskesti loetav või tahame kopeerida ühte samat objekti. Et iga selle probleemi jaoks, mis ma mainisin, on eraldi disainimuster olemas. PR-ülesandes me nüüd katame ära, mis asi on builder, mis asi on factory. Märkus, see factory, mis siin on, see ei ole Gang of Fouri muster, aga see on siin selle jaoks sees, et aitab kergemini aru saada, mis asi see järgmine factory ehk factory method on. Abstract factory me ei kata, sest ta on sisuliselt factory metodi edasijätk. Aga mul on siin Javadokis artikkel olemas, et mis asi see täpselt on. Nii factory method kui ka abstract factory artiklid katavad ühte samat domeeni. Siis builder, selle me katame esimesena, ja siis X-ülesandesse jäävad natuke sellised raskemad mustrid. Singleton ja prototype, et sellel nädalal ei ole PR ja X otseselt seotud omavahel. Et üks ülesanne katab ühed mustridele, teine ülesanne katab teise mustridele. Video lõpus ma seletan natuke need mustrid lahti ka. Ma ette ei hakka tegema, aga ma seletan need lahti. Nii, aga minul on asjad üle kopitud, et me võimegi hakata nüüd pihta. Esimene ülesanne on siis tutvuda builder mustriga ja mida builder muster täidab, mis eesmärki ta täidab. Oletame, et meil on selline probleem, et meil on klassis on konstruktor ja nagu näha, konstruktor võtab päris palju asju sisse.
mõningad asjad nendes võiksid näiteks valikulised olla, näiteks body võiks valikuline olla, headerid võiksid valikulised olla ja nii edasi. Et konstruktorist otse me seda välja ei loe. Üks asi, mida me võiks teha, me võiksime teha mitu erinevat konstruktorit. Selle konspektiga peaksite olema tuttavad juba 3. nädalast. Aga sisuliselt me võime ühe suure konstruktori teha ja siis kõik järgmised konstruktorid kitsendavad seda. Jah, see töötaks, aga see teeb koodi väga raskesti loetavaks. Eriti olukorras, kus meil ongi mõned asjad on meil valikulised ja sõltuvalt sellest sõltub ka siis konstruktori valik. Meil on see probleem on lahendatud siis sellise mustriga nagu builder, ehitaja muster. Ja selle eesmärk on, et defineerime ära mingid kindlad kohustuslikud väljad ja siis kõik üle väljad on vabatahtlikud ja neid saab sedasi mugavalt loetaval viisil kokku teha. Et siin näitas, et siin me tekitame selle builderi, esimesed kaks välja on kohustuslikud, ülejäänud on vabatahtlikud ja siis me objekti teeme valmis selle build käsuga. No, siin on muidugi 2 viisi ka, et me võime tegelikult selle kohustusliku väljad siia builderi väljakutsumisega. Aga see on teooria, lähme paneme käed natuke koodiseks ka. Et siin on meil see email klass. Ja mis me siin nüüd näeme, et loeme selle ülesanne korra läbi ka, mis me tegema peame. Ülesanne lõpuni kirjutada email klass ning selle klassi sees olev builder klass. Email koosneb jada. Vajalike andmetega. Klassi konstruktor on privaatne ning sellel on ainsad parameetrid samas klassis olev builder klass. Kirjutage lõpuni emaili klassi konstruktor, võttes andmed argumendina saadud builder objektist. Nii, hakkame algusema tutvuma siis, mis meil on siin. Et meil on siin, see on mingi default email, meil on mingi pattern siin. Nende patternitega ma soovitan tutvuda, sest X ülesandes on vaja neid. Või tegelikult ei, siin PR ülesandes on ka vaja neid. X-is vist ei ole vaja. Ja siis meil on siin päris palju kasutamatu välju ja meil on mingi privaatne konstruktor. Nüüd tekib küsimus, et aga miks siin see konstruktor privaatne on? Põhjus on lihtne, et siis me saame tagada, et seda emaili saabki ainult läbi builderi tekitada. Et sellist asja nagu new email, sellist konstruktorit ei olemas ja seda viisi siis seda emaili klassi ei saa tekitada. Ja mis me siin peame tegema? Me peame kõik need väljad saama väärtused. Aga enne kui me seda teeme, tutvume selle builder klassiga vaata, mis meil on. See builder klass on siin all. Siin on igasugused väljad, eks ju. Privaatne konstruktor, et seda ei saaks tööle panna. Ja siis on meil järjest meetodeid. Nüüd üks asi, mis te võite siin builderi puhul tähele panna, kõik meetodid tagastavad builderit. Ja teine asi, mis te võite siin märgata, on see, kõikidel on return this lõpus. Ja mida see võimaldab meil? See ongi see asi, mis võimaldab meil seda aheldamist siin tekitada. Et alguses teeme oma builderi, siis me anname talle URL-i, nüüd ta tagastab selle sama builderi, siis me saame meetodi juurde panna, tagastab ikkagi selle sama builderi, mis meil siin on. Siis me paneme headerid juurde, ikka tagastab selle sama builderi. Ja sedasi, kuni me lihtsalt kutsume build välja. Et sellise võtte nimi mul peaks siin kuskil kirjas ka olema, mis see on, aga see peaks Fluent Interface olema. Jah, Fluent Interface. Nii, aga hakkamegi järjest pihta, et teeme selle email klassi algusena ära, sest siin ainus asi, mis me konstruktoris peame tegema, siin on meil juba see esimene ette tehtud tuuga, me peame kõik teised ka lihtsalt samamoodi tegema. This.subject on builder subject, this.body builder body, builder from, CC, builder CC, builder ja this builder. Nii, ja sedasi peaks meil see email tehtud olema. Nii. Järgmisena me saame nüüd siia builderi juurde minna ja nüüd siin on eesmärk kõik need üle meetodid lõpuni kirjutada. Et siin eriti midagi ei ole, tulebki lihtsalt teha this subject võrdub subject ja nüüd tähtis on see,
alati peab siis tagastama. Ja sedasi siis kõikide nende meetodite kohta. This.body, body, return this. Nii, nüüd siin on from, set see custom sender address. Mis me siin peame tegema? From'i puhul me peaksime välja kutsuma ka seda validate'i, sest see validate viskab meile exception'id, kui midagi valesti on. Validate email from. Siis on meil CC. CC on CC-d siis võib olla mitu tükki, nagu meil siit välja tuleb. Ja siin me lihtsalt jällegi valideerime. Ja nüüd me lisame lihtsalt sinna kuskile listi ja return this selle. Siin you can argue, et me võiksime lihtsalt ühe nagu meetodi teha, mis lisab nagu terve listi ka korraga, aga ütleme nii, et see ei ole builderi eesmärk. Et kui sa tahad näiteks mitut asja mitut elementi lisada, siis lihtsalt ongi, me kutsume järjest neid meetodid välja sedasi, mis listi kuskil peaks lisama. Nii, siis on priority. Priority return this. Nüüd builder HTML, kas ta on HTML sisu või ei ole. Siis on HTML juurde HTML, return this. Ja siis nüüd on see viimane meetod ja viimane meetod on meil build. Ja mida me ja see build meetod vastutabki nüüd selle eest, et võtta kõik need andmed, mis meil siin builderis on ja teha sellest nüüd email valmis. Mis see email saab valmis siis selle builderi kaudu siit. Ehk mida me siin lõpuks buildis peame tegema. Lõppeesmärk, millele me tahame jõuda, on selline asi, return new email this. Ehk anname talle selle sama builderi sisse. Nii, ja siin on veel paar asja, mida peame kontrollima. Kuna meil on ka mõned kohustuslikud väljad, mis emailil on. Nendeks siis on to, subject ja body. Siis need me peame ära kontrollima ka. Ehk siis if to võrdub null või me ei taha seda. Skip version. Okei, huvitav. Üks paus. Nii, sain shortcutid korda. Trim. Sedasi teeme lihtsalt siis blank. Blank kontrollib ka tühjasid karaktere. Ja sellist asja peame kordama nüüd kõikide nende koosluslike väljade jaoks. Ehk siin meil on enam to, siin on meil subject. Subject is blank. Email. Body. Nii, ja sellega peaks meil siis builder muster tehtud olema, et see, mis see builderi mõte siis ongi see, et selle asemel, et kõik need väljad oleksid kuskil konstruktoris ja siis iga kohustusliku vabatahtliku välja jaoks tekitaks eraldi konstruktori, siis me lihtsalt delegeerime selle vastutuse teisele klassile. Ja teine klass nüüd vastutab selle eest, et see emaili objekt valmis teha. Nüüd, kuidas seda builderit kasutada? Siin on näide olemas.
ja siin me saamegi nüüd järgmise ülesande juurde liikuda. Järgmine ülesanne siis oleks factory. Nüüd see ongi see muster, mis ametlikult ei kuulu Gang of Fouri alla. Aga see on siin ülesandes sees selle jaoks, kuna see annab hea arusaama sellest, mis on üldsegi tehase mõte. Et miks me neid tehaseid loome. Nii, meil on selle ülesandega antud ette 3 klassi, mis on siis sõnumikanalid, email channel, SMS channel. Nendes klassides on ka selline asi nagu logger sisse kirjutatud. Tutvuge sellega, kuidas loggerit kasutada, sest üks ülesannet läheb vaja teil seda. Nii, aga ülesanne on siis lõpuni kirjutada klass channel factory, mis saab siis sisendiks mingi kanali tüübi. Ja selle sisendi põhjal peame otsustama ära, mida me tahame, mis objekti tagastada. Nii, siin on meil siis channel factory. Tutvuge korra nende email channelite ja SMS channelitega ka, et mis meil siin on. Aga siin midagi erilist otseselt ei ole, et siin ongi lihtsalt logger ja see, et see send meetod siis logitakse ära. Nii, aga channel factory juurde tagasi minnes, siin ainuke asi, mis meil on. Supported types on meil email SMS ehk ainus asi, mida me peame tegema. Siin on return, switch, type to uppercase. Nii, ja mida me siin teeme? Case email on new email channel. Case SMS on new SMS channel. Ja siis default ehk kanalit ei leitud. Viskab errori. Unknown channel type. Nii, ja see ongi factory põhimõte. Et me saame siin sisendiks mingisuguse asja. Ja siis selle sisendi põhjal otsustame ära, kas me tagastame ühte objekti või tagastame teist objekti. Pange tähele, siin on tagastustüüp on meil siis leades, mis on meil see message channel. Ehk see võimaldabki meil seda kõike teha. Ja kuidas factory't kasutada? Siin on näide. Et message channel, email channel, võrdub channel factory get channel ja lihtsalt anname talle tüübi ette. Ja sama on ka selle teise kanali tüübiga. Ja nüüd liigume ametlikult mustri juurde, mis on Gang of Fouri all. Liigume siis factory method juurde. Nüüd, ma panin siia väikse mõtteharjutuse ka sisse, et oletame olukord, et te peaksite nüüd lisama mingi uue kanali. Näiteks mis meil saab olla, et meil on SMS olemas, meil on email olemas, meil võib ju fax olla, meil võib kiirteavitus olla ja nii edasi, push notification. Et kuidas te seda teeksite? Või näiteks, et lisaks kanali tüübile me peame ka hakkama valideerima mingeid muid sisendeid, et kuidas te seda kõike teeksite. Selline esimene väga naiivne variant oleks minna lihtsalt siia channel factory'sse tagasi, lisada siia uus case a la push, panna lihtsalt, ma ei tea, new push notification, midagi sellist. Jah, see on võimalik, aga see rikub open close printsiipi. Ehk sisuliselt, mis see tähendas, on see, et me pidime minema juba olemasolevasse klassi ja seda klassi muutma hakkama, et lisada uut funktsionaalsust. Ja sellise lähenemisega, mida me veel riskime, on see, et me võime olemasoleva funktsionaalsus juba katki teha. Jah, te eelmine nädal õppisite, mis asi testimine on, et testid aitaksid seda vältida. Aga ma ütleks, et meil on palju kergem lihtsalt uus klass luua ja teha see loogika siis sinna uude klassi lisada. Ja see ongi nüüd, mida factory method meil võimaldab teha. Et selle asemel meil on üks keskne klass, mis otsustab selle üle, kuidas mingit toote tüüpi luua. Me lihtsalt delegeerime
need mingile abstraktsele klassile ja siis selle abstraktse klassi põhjal loome uusi tehaseid nii-öelda. Et täpsemalt saate lugeda siit Factory Method'i peatükis, mis meil Javadokisin, pluss siin on väike joonis ka tehtud, mis seda kõike kirjeldab. Aga mis me selles ülesandes peame tegema? Meil on olemasolevad klassid juba, meil on antud ette abstraktne client klass, millel on järgmised meetodid: create channel, validate recipient, format message. Ja teie ülesanne on kirjutada lõpuni send notification meetod, mis on client klassis. Ja see on nii-öelda šabloonmeetod, mis siis defineerib ära kindla algoritmi, mille järgi midagi luua. Ja sellel on kindel järjekord ka. Ja siis järgmised klassid realiseerivad mõningaid muid asju, aga hakkame järjest vaatama. Et meil on siin email client, meil on siin SMS client ja meil on siin tavaline client. Nii, mis meil siin abstraktses klassis on? Meil on siin olemas siis selline abstraktne meetod nagu create channel ja see ongi nüüd meil antud kontekstis see factory method. Ehk antud meetod siis loob meile mingi message channel'i. Siis on meil kaks abstraktset meetodit veel, validate recipient ja format message ja nende ülesanne, format message ei ole abstraktne, see on lihtsalt tavaline meetod, aga nende ülesanne on siis nii-öelda tuge pakkuda. Mida me siin tegema otseselt peame selle client klassiga on järgnev. Et meil on siin see send notification ja selle kaudu me lihtsalt loome nii-öelda šablooni, et mida tehakse alati. Esimene asi, mida me siin teeme, me kasutame seda validate recipienti, sest see send notification peab ennem ju kindlaks tegema, kas sõnumi vastuvõtja eksisteerib. Siis me formatime selle sõnumi ära. Format message. Siis nüüd me siin loome kanali läbi oma selle abstraktse tehase meetodi. Ja siis me kasutame seda loodud kanalit, et saata sõnum välja. Ja nüüd, kuidas kõik väline maailm kasutab seda? Kasutab seda läbi siis mingi alamklassi. Siin on meil see send notification. Ehk see send notification on email klienti ja SMS klienti puhul üks ja sama. Lihtsalt nüüd see loogika, mida seal tehakse, tuleneb siis sellest alamklassist täpsemalt. Ja hakkamegi pihta email klientiga, seal me peame lõpuni kirjutama järgmised klassid, või mitte klassid, meetodid, create channel, validate recipient ja format message. Lisaks on klassis ka paar sellist abimeetodit olemas, mis võivad teil elu kergeks teha. Ehk email client ning mis meil siin on? Siin te peate ka tuttuma korra sellega, mis asjad need patternid on. Need on regexiga seotud. Ja mis ma selle siia ülesandesse sisse panin, oli puhtalt sellepärast, et saate tutvuda ka sellega, kuidas Javas regexi saab teha. Nii kuri ma õnneks ei ole, et ma mustretsin teile juba ette. Et teie ülesanne on lihtsalt seda mustrit kasutada, uurida, kuidas see Javas toimub. Nii. Ja me peame nüüd siin lõpuni kirjutama siis 3 meetodit: create channel, validate recipient ja format message. Ma ütleks kõige kergem nendest oleks esmalt see create channel, ehk see on meie see abstraktne tehase meetod. Ehk siin ainus asi, me peame tegema, return new email channel. Ja nüüd ükskõik kumba, kui me nüüd kasutaksime seda, kus meil see client on, kui me kasutaksimegi seda email clientit, siis email clienti send notification, kuna send notification'is on create channel ja antud tüüp meil on lihtsalt email client, siis siin tehakse email channel. Nüüd järgmine, validate recipient.
Siin me peame lihtsalt kontrollima seda, kas emaili vastuvõtja või target on valiidne. Siin on juba näide olemas tegelikult, kuidas seda email pattern'it kasutada. Ja siin, mis me peame tegema, if recipient on 0 või email pattern matcher recipient ja matchib, siis viskame errori. Ja sedasi me saamegi Javas regexi kasutada. Ehk meil on siin juba pattern tehtud, see on kompileeritud. Ehk ainus asi, mida me peame siin nüüd tegema, lihtsalt seda kasutama. Kasutamine käib läbi matcheri. Ja nüüd lõpuks on meil siis see format message. Ja siin, mida me peame tegema, me peame nüüd esmalt emaili valmis ehitama ja siis selle emaili tagastama nii-öelda. Ehk esmalt kasutame oma seda builderit. To on meil, kes iganes meil see recipient on. Ütleme, recipient võib meil suvaline olla. Pane näiteks sellise emaili. See on meil subject. Subject on meil siis mingi teavitus. Body on meil see sõnum, mis meil sisse tuleb. Priority on priority ja ta on HTML meil. Nüüd, mida me siin edasi teeme? Lisame ka sinna emailile kõik recipientid, kes meil on siin listis olemas kuskil. Ja siis me ehitame omalt selle emaili valmis ja lõpuks tagastame selle sellisel kujul. Sinna läheb meil email.body, getBody. Nii, ja sellega peaks meil see emaili kliendi pool tehtud olema. Ja siis järgmisena on meil SMS client. Mida me siin peame tegema? Jälle sama 3 meetodit. Create channel on meil juba siin tehtud. Siis on meil validate recipient. Ja siis lõpuks, mida me teeme? Lõpuks me teeme oma selle format message jälle ära. Mis me selle clean lehtiga teeme, on see, et SMS-idele nüüd teadagi kindel suurus, täpsemalt siis 160 tähemärki, ehk kõik, mis üle selle läheb, on meil vaja ära puhastada. Ja see kuju on siis selline, et läheb 3 punkti lõppu. Nii, ja sellega on ka meil see SMS klienti pool tehtud.
Ja nüüd tulles tagasi selle juurde, et nüüd, kui me tahame mingi muu kanali ka tekitada, siis noh, võrreldes selle Channel Factory'ga, kus me siia pidime lihtsalt uue case'i tegema, siis siin abstract või factory meetodiga piisab sellest, et me teeme uue klassi lihtsalt a la mingi fax client. See fax client peaks implementeerima, mitte implementeerima, extendima clientit ja siis implementeerima meetodid, mis siit tulema peavad. Et create channel siin oleks return new fax client, mitte fax channel. Ma paneme lihtsalt channel siia. Ma tean, et mul seda klassi ei ole, aga see on lihtsalt näiteks. Ja siis siia valid recipientsi läheb ka mingi suvaline asi, ja kui me tahame, võime selle format message üle kirjutada. Ja kasutamine, no, ükskõik kus meil see koodis võiks olla, me lihtsalt asendame ära selle näiteks a la fax client. Ja seda siis saabki meil terve see asi lahendatud. Ehk see factory meetod võrreldes tavalise factory'ga, jah, ta lisab koodi juurde, see on kohe kindel, see peab palju rohkemate klassidega tegelema. Ja kui ühes mõttes see võib natuke counterintuitive tunduda, aga samas see järgib solidi põhimõtteid. Ehk üks klass vastutab ühe vastutusala eest, siis järgib open close printsiipi, et kui me tahame uut klienti tekitada siia, siis me lihtsalt teeme uue klassi ja laiendame mingit eelnevat. Et sellel factory meetodil on päris mitu eelist tavalise factory üle. Kuigi, kui see käib nüüd kõikide nende disainimustrite kohta, et kui seda vaja ei ole, siis ei ole mõtet seda tekitada ka. Et siin on kasutusjuhtusesse ka pandud, kui valikute hulk on väike, tõenäoliselt ei kasva, on tavaline tehase muster enamasti sama tulemuse saavutamiseks lihtsam ja vähem kohmakas. Ja seda factory meetodit saab tegelikult üks samm edasi ka viia, seda ma ei ole nüüd siia ülesandesse sisse pannud, aga meil on võimalik tekitada nii-öelda abstract factory, mis siis kogub kokku endasse hulganisti erinevaid tehaseid ja seda siis mingi kindla tootetüübi järgi. Ehk eesmärk on luua korraga objekte, mis on omavahel seotud. Siis on meil veel see X ülesanne. Pushin ruttu selle PR-i üles ka, vaatame, kas läheb läbi. Git, add. Midagi on valesti. Build with empty subject throws illegal state. Aha, mul on valed exceptioni tüübid lihtsalt. See ei ole hullu. Illegal state ja copy paste. Push ja sellega peaks korda minema. Ja sellega on see ülesanne korras. Ja nüüd loomustritest veel edasi. Meil on 2 mustrit veel. Nende nimeks on siis prototype ja singleton. Prototüübi mustri eesmärk on siis lahendada ära olukord, kus meil on vaja ühest objektist duplikaate tekitada.
Ja see nagu probleem on tegelikult suht laialt levinud ka, nüüd tahaks öelda. Või noh, sellele probleemile peab natukene lähemalt peale vaatama ja natuke mõtestama ka endale, et siin on paar erinevat asja, mis korraga mängus on. Et esimene probleem on see, et te peate endale lahti seletama, mis asi on shallow copy ja mis asi on deep copy. Ehk kui me kopeerime Javas mingit objekti või noh, ütleme, et võtame, kus mul see kood on. Ütleme, et ma teen endale ruttu mingi eraldi klassi ka. Tegelikult kasutame seda sama meini. Ma teen lihtsalt teise klassi siia endale. Nii, kui me sellist kopeerimist teeme, et siis mis meil siin tavaliselt juhtub on see, et kui me muudaksime nüüd seda B-d siin, teeksime mingi B võrdub BBB, siis mis siin juhtub on see, et muudetakse ära see B ja muudetakse ära see A. Sest mida siin tehakse, me ju kopeerime ainult viidet ringi, aga sisu ei ole kaitstud selle eest. Ehk siis, see on shallow copy, ehk me kopeerime viite. Nüüd, mida me tavaliselt duplikeerides tahaksime saavutada, on sellist asja nagu deep copy, ehk siis sügav copy ja selle eesmärk on siis tekitada kõikidest väljadest iseseisev viide nii-öelda. Ehk antud prototüübi artikkel võtab näiteks arvutipoodi, kus me üritame arvutit ehitada ja üritame ühte tüüpkonfiguratsiooni tekitada. Siis kui shallow copy puhul, kui originaalne kasutab näiteks sellist CPU-d, siis copy kasutab täpselt sama CPU, mida kasutab originaal, aga probleem on nüüd see, kui me tahaksime copy's muuta seda, siis muutub ka originaalisse. Ja deep copy eesmärk ongi see, me tekitame eraldi viite igale objektile. Nüüd, kui te olete võib-olla tähele pannud, siis Javas on juba sisse ehitatud selline meetod nagu clone. See on objekti endasse sisse ehitatud meetod ja see on kõikidel objektidel kaasas. Ja lisaks meil on ka olemas clonable liides. Aga praktikas neid kahte välditakse. Esiteks, clonable'i välditakse selle pärast, sest tal tegelikult ei ole clone meetodit, ta on lihtsalt marker liides, mis annab märku, et implements cloneable. Et see lihtsalt annab märku, et see klass peaks kloonimist toetama, aga ta ei taga seda mitte mingil viisil. Ja siis object clone'i viga on see, et ta tavaliselt tekitab sulle shallow copy. Ja veel teine probleem, mis tal on see, et ta on kontrollitud erindiga ehk clone not supported exceptioniga. Ehk iga kord, kui me tahaksime .clone välja kutsuda, siis me justkui peaksime sellele ümber panema try catch'i, mis teeb koodi väga raskesti loetavaks. Ehk kuidas me saame seda probleemi lahendada on sellise mustriga nagu prototüüp. Ja mida see prototüüp muster meile tekitab on see, et esiteks me toome mängu ühe eraldi liidese, mis defineerib seda clone meetodit. Ja siis me rakendame seda igal pool. Mis peaks mage klass oli vist see, mis on ette tehtud. Võtame esmalt game character'i, et nagu näha, meil game character implementeerib seda prototüüpi. Siis meil tekib eraldi konstruktor, mille nimi on copy konstruktor, mis võtab täpselt sama tüüpi objekti sisse. Ja siis selle konstruktori sees nii-öelda peaksime kopeerima kõik väärtused ühelt üle teisele. Ja see on prototüübi mustri põhiiva, et tegeleb kopeerimisega. Ja mida see veel võimaldab meile teha on see, et me võime tekitada nii-öelda registri,
ja siis siin registri sees hakata hoidma kõiksugu väärtusi. Et tekitame need objektid korra valmis, viskame nad kuskile mäppi näiteks ja siis lihtsalt võtmejärgi kutsume välja, ahaa, ma tahan seda objekti saada, teeme klooni sellest siis. Ja siis teine muster, mis meil siin on singleton ja singletoni mustri eesmärk on tagada, et ühes klassis saab luua ainult üht instantsi terve programmi eluaja jooksul. See muster on mõningates olukordades kasulik, näiteks logihalduril logimine, konfiguratsioonihaldurid ja nii edasi. Aga praktikas seda mustrit loetakse anti-pattern'iks omakorda. Ja selleks on põhjuseid mitu, mis ma olen siia Javadoki kirja ka pannud. Et tasub lugeda, tasub aru, et see anti-pattern ei tähenda seda, et seda õpetama ei peaks. Õpetama peaks ikkagi ja seda selle jaoks, et aru saada, kuidas see toimib. Ja ka sellepärast, et kui te järgmine semester hakkate Spring Booti õppima, siis seal on selline mõiste nagu bean, komponendid, bean'id. Ja Spring Bootis iga bean on singleton, aga ta ei ole klassikaliselt mõttes singleton, ta on singleton selles mõttes, et luuakse üks objekt ja lihtsalt seda siis süstitakse igal poole sisse ehk viis, kuidas peaks tegelikult singletone tegema. Aga mida selle singletoniga saame teha, et me saame tekitada ühe klassi, seal klassis on üks staatiline välinimega instance ja siis konstruktori kaudu, või mitte konstruktori kaudu, konstruktor võib privaatne olema, et seda klassi ei saaks new märksõna abil teha. Me kutsume sellist meetodit nagu getInstance'i välja, see getInstance kontrollib, et kui see instance'i vali on 0, siis teeme uue nagu klassi sellest ja tagastame selle siis järgmistel kordadel lihtsalt tagastatakse seda ühte klassi kogu aeg, objekti saab. Ja kasutada saab seda sedasi, et jah, selle mõte ongi tagada lihtsalt seda, et ühte klassi saab ühe korra luua, sellel on kasutusjuhud olemas. Ja selle ülesandel tegelikult on üks iva veel juures, et kus on see Game World, et ma siin selles ülesandes lasen teil teha kaks singletoni implementatsiooni, üks on selline klassikaline ja siis teine on enum tüüpi singletonid. Ja miks ma selle enum tüüpi singletoni siia sisse tõin, on see, et esmalt see on tegelikult soovitatud, kui sul on singletoni vaja, siis on soovitatud viis, kuidas seda teha ja see soovitus tuleb Joshua Blochi Effective Java raamatust. Seal on natukene sellised edasijõudnumad teemad, miks see soovituslik on, aga lühidalt on see, et on võimalik vähem vigu tekkida olukorras, kus me tegeleme mitmelõimeliste programmidega. Pluss reflektsiooni suhtes on turvalisem ja võime tegelikult enumit kasutades vähem koodi kirjutada. Ja teine eesmärk, mis ma tahan seda, et te teeksite selle enumi singletoni läbi, on selle jaoks, et näha, et Javas enum ei ole lihtsalt konstantide hulk. Java enum on tegelikult omaette klass. Seal saab, ja see enum võib omas vabalt konstruktorit omada, seal võib vabalt mingit olekut hoida ja tal võivad igasugused meetodid olla. See on selle nagu üks põhilistest ivadest, et näidata ära, et on selline võimekus olemas. Aga sellega ma ütlen, et on kõik. Tegelikult siin on üks asi veel, et jah, logger on Javas singleton. Ja siis nende kohta te õpite rohkem ka järgmistel semestritel. Aga sellega ma ütleks, et on tänaseks kõik. Kui teile jäi küsimusi nende mustrite kohta, siis julgelt tulge küsige minu käest, ma hea meelega seletan juurde teile. Vägagi võimalik, et ma käisingi videos võib-olla kiirelt üle mõne asja, ei jäänud seisma mingi asja juurde. Järgmine nädal me teeme käitumismustrid. Käitumismustrid siis erinevalt loovmustritele selgitavad ära, kuidas mingi asi mingis olukorras käituma peaks või üks objekt peaks teise objektiga suhtlema.
ja siin me teeme natuke sellist toredat asja ka, et me uurime, kuidas need 4 mustrit, mis me läbi käime järgmisel nädalal, omavahel ka koos saavad töötada. Ehk üks muster ei ole nii-öelda iseseisev üksus, vaid üks muster võib olla väike tükikaga suuremast pildist. Aga seda täpsemalt järgmisel nädalal. Et lõpetuseks nagu alati, käige praktikumis, tulge küsige Discordis. Ja selleks korraks on minu poolt siis tänaseks kõik. Tänan kuulamast.